Awe nos kier elabora riba e tema di Algemene Rekenkamer, nos Colegio Halto di Estado, cu ta encarga cu e trabou importante di asisti Parlamento den nan tareanan di controla gobierno. Den cuadro aki ta hopi importante pa Algemene Rekenkamer ta consisti constantemente, structuralmente, di personanan cualifica, prepara pa por haci investigacionnan necesario, sea ora ku wòrdu pidi òf di propio inisiativa, pa asina por duna un opinion riba, entre otro, kuentanan anual di gobièrnu, pero tambe proyektonan i otro tipo di desaroyonan. Algemene Rekenkamer ta selebrando 35 aña i ta un pilar fundamental di demokrasia di nos pais. Bo no por imaginá bo papia di demokrasia si bo no tin un Algemene Rekenkamer den bo pais. Pues un pilar enormemente importante i un di e metanan di nos gabinete ta pa fortifiká e pilar aki, fortifiká e Instituto Halto di Estado aki, mas tantu posibel pa asina nos fortifiká tambe nos sistema, nos órden demokrátiko ku nos tin na nos pais. Pa esaki nos a instituí un komishon, Versterking Democratisch Bestel, ku ta yudando gobièrnu riba e fortifikashon aki riba diferente pilar. A kuminsá riba e Ombudsman, a traha riba Raad van Advies, ku pronto pronto lo wòrdu tratá den Parlamento, ta sigui ku Parlamento mes i ku Algemene Rekenkamer. E meta ta pa independisá e institutonan aki mas tantu ku ta posibel, fortifikando nan pa asina nan por hasi e trabou importante di checks and balances ku pueblo di Aruba ta konta riba dje.